Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli madzulo a tsiku la lero ndi pa 5 May 2026 pamene nthawi yanga ikuti 20 minutes past 9 chigawo chimenechi chakumadzulo muli ndi ine comrade Jonathan Phiri. Mwaswera bwanji a Malawi, abale yanga okondedwa konse kumene muli madzulo a tsiku la lero. Madzulo ano ndikufuna ndiyankhule nkhani imene ndithu kumveka pa social media kunena kuti pamene angwazi a Profesa Arthur Peter Mutharika amachoka kusanjika kubwerera kuja ku Lilongwe ku nyumba ya chifumu pa chipata chimene anthu anadikirira mtsogoleri wa dziko linoyu pamene amabwerera ndithu ku Lilongwe kuja ndithu ku nyumba ya chifumu ku State House, panapezekapo akuti munthu wina wa chipani cha Malawi Congress Party amene dzina lawo amatchedwa kuti ndi Aledison Muno. Ndikufuna nene madzulo ano, nene motsindika pano kunena kuti ifeyo ma-activist amene tamva kuwawa kopsa kuti chipani cha Malawi Congress Party chichoke mboma, kumamenyedwa, kugwiridwa, kumangidwa, kumamenyedwa kwakhala mprizoni, ndikumakhala musero mucho kwakhala mpaka ku prison. Amene amapangitsa zonsezi anali achina Aledison Muno, achina Bile Malata, achina Agape Khombe. Lero akuti Aledison Muno apezeka bwanji pa chipata, akapezeka bwanji pa chipata chimene ndithu chakusanjika, chimene president wa dziko lino amatuluka mmenemo kuti ndithu apite ku Lilongwe. Ndikufuna ndiyankhule ndino akuluakulu athu a chipani cha DPP amene muli maudindo. Chonde musatikwiyitse ifeyo anthu amene tamva kuwawa kopsa osati masewera. Nkutheka kuti inu munamva kuwawa mwina kungogwiritsa ntchito ndalama zanu, mwina mutakhalapo tepo muli inuyo otetezeka. Ifeyo timagwiritsa ntchito ndalama zathu tochepa, komanso timagwiritsa ntchito moyo wathu ndi mzimu wathu kupereka nsembe matupi athu kuti kuphedwa tiphedwe. Musatikwiyitse chonde. Ife sizingatikomere ngakhale pang'ono tikunena pano kumva kuti momwe ndi Aledison Muno akudyerera ku chipani cha DPP, sitingamve kukoma. Pamene ma-activist amene amva kuwawa kuti chipani cha DPP tibwererenso mboma kuchoka ku opposition tikuvutika. Ndikufuna nene zimenezo kwa akuluakulu athu a chipani cha DPP, sitingamve kukoma ngakhale pang'ono. Aledison Muno komanso Bile Malata, Agape Khombe, anyamata chipani cha Malawi Congress Party, anyamata Dr. Simangafe Chakwera, mungakhulupirire bwanji wakhala nawo mungulu lolandira president wa dziko lino akutuluka kuja kusanjika? Mungakhulupirira motani pamene mtsogoleri wa dziko lino amachoka kuno ku Blantyre ndi kumabwerera kuja ku Lilongwe? Mungakhulupirira motani achita Aledison Muno? Musatikwiyitse akuluakulu. Madzulo ndiyankhula ndithu viyeni ochepa kwambiri, sindiyankhula viyeni apatali, ayi ndiyankhula viyeni ochepa. Koma ifeyo tikuyembekeza kuti timva za mtundu wanji. Kodi Aledison Muno anapezeka bwanji pa chipata chimene ndithu amatuluka mtsogoleri wa dziko lino kupita ndithu kuja ku Lilongwe? Apezekapo bwanji kuja kusanjika pa chipata chotulukira mtsogoleri wa dziko lino? Aledison Muno wapezekapo bwanji wa chipani cha Malawi Congress Party? Wapezekapo bwanji munthu amene amagulitsa anthu ena a DPP? Munthu mmodzi Aledison Muno anali gulu la anyamata azikwanje omatema anthu dziko muno. Aledison Muno anali gulu limodzi lomakhapa anthu. Ma civil servant ngati anatemedwa nthawi ya Malawi Congress Party anali achina Aledison Muno. Ife amademo kuti tikapangitse ngati tinamangidwa kulandira manzunzo chifukwa cha Aledison Muno. Akuluakulu
tikupemphani madzulo ano chonde dzina la Edison Munro sitikuyifuna nkhale pang'ono. Tamva nkhati zilizoona pa social media amene tamva kuti Edison Munro anali pomwepo ndipo akuluakulu a chipani cha TPP mwamulandira Edison Munro, ifeyo tindimekwiye mmitima kopsa usati masewera. Ndipo izi sitikufuna ife kuti zichitike. Chipani chili cha ifeyo, chipani cha TPP ncha ife, sitikufuna anthu adyera, anthu adyera omati chipani chikatuluka nchoyipa, chikakhala chili ku opposition nchoyipa, chakhala mboma ndi chipani chabwino. Anthu adyera ngati amenewo ife sitikuwafuna khali pang'ono. Tikufuna anthu amasomphenya dziko linolo, ombadziwa kuti tikakhala mchipani ichichi olo chili ku opposition koma chitha kuthandiza Amalawi. Anthu amenewo ndi amene tikuwafuna, osati anthu adyera ngati achina Edison Munro, achina Bile Malata, achina Agape Khombe. Anthu amene sitikuwafuna. Nkhani ina ndikufuna nene kunena kuti tikukuomvanso kunena kuti Agape Khombe akunena kuti afuna achite matemo, ndipo matemo awo sachitira kuno ku Blantyre, achitira ku Lilongwe za nkhani yokhuzana ndi achomo. Ndi anthu ambiri akufunsa kunena kuti ngati inuyo mukupanga matemo okhuzana ndi achomo, achomo ora amakhala kwa Ntopa ku Bangwe, amakhala kuno ku Blantyre. Nkhani inachitikira ku Blantyre, bwanji mukufuna kuchitira ku Lilongwe? Muli ndi chiwembu, mwagwirizana ndi masapota a chipani cha MCP, pa nkhani yomweyi mufuna mudzawononge katundu wa anthu, muzabe katundu wa anthu mashopu mwa anthu, muzasaukitsa anthu ena. Ndikupemphani aboma musalole kuti achina Agape Khombe komanso a Bile Malata ndi azinzawo kuti achite matemo muzinda wa Lilongwe. Ndikukupemphani kunena kuti anthu amene wawa awa ali ndi mabero osewa, wina ali ndi mlandu wogwiririra, ananyenga mwana wang'ono kumgwiririra, ena awa ndi beronso a Bile Malata. Tafufuzani nkhani imeneyi inatha bwanji, muyifufuze nkhani imeneyi kuti inatha mwa mtundu wanji. Anthu amene wawa sakufunikira nkhali pang'ono kuti azipanga zinthu zopepera ngati zimenezi. Ayi, ngati akufuna kupanga matemo abwere azamangire kuno ku Blantyre kumene kunachitikira nkhani ya achomo yoti anamenya mzimayi. Abwere kuno ku Blantyre asapengezawo zopusazo, abwere kuno ku Blantyre asapengezawo zopusazo, azaone Agape Khombe chimene chinachititsa kuti nkhanga isamakhale ndi ubweya kumutu. Ngati Agape Khombe samadziwa chimene chinapangitsa kuti nkhangaje isamakhale ndi ubweya kumutu njani, tikufuna Agape Khombe azachione, Bile Malata azachione chimene chinapangitsa kuti nkhanga isamamere ubweya kumutu. Azazione zimenezo. Ziko muno Amalawi tayamba mavuto opsa, tukana zopusa zina zizonse zimene mukufuna kupanga kubweretsa dziko lino. Ife zopusa zina zonse sitikufuna nkhale pang'ono. So madzulo ano mukhale ndi usiku wabwino, usiku wopambana, Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Nkhani yayikulu njonena kuti DPP sitikuwafuna Edison Munro, sitikufuna Bile Malata, sitikufuna Agape Khombe, anyamata amene anazunza kopsa kufuna kunena kuti chipani cha DPP chikhalebe ku opposition, ndipo ndi magazi enieni anthu amenewa a chipani cha Malawi Congress Party. Ndefe tikamamva zonena kuti Edison Munro anali ndithu kumene kujako kumakapezeka nawo kusanjika kuja pa chipata cha kusanjika kuma kudikirira mtsogoleri wa dziko lino, zikutidabwitsa. Anapatsa mphamvu Edison Munro yokakhala nawo pamalo amenewo ndi ndani? Ndi ndani? Ndi ndani amene anapatsa Edison Munro mphamvu imeneyi? Ife tikunena kuti ayi, zimene sitikufuna. Edison Munro anayankhula yekha kunena kuti wasiya zandale ndipo afuna azipanga mabizinesi. Wasiya zandale afuna azipanga mabizinesi. Ndi sitikufuna kunena kuti Edison Munro akhale ndithu kazitape obwera khangati abwera ku DPP akufuna kutumikira ku MCP cholinga kuti kumeneko azipanga chibwana. Anthu sangalole ife maaktivist singakhale ukondwa nkhale pang'ono kuti Edison Munro ayambe kudya ku chipani cha DPP. Ainu akameta vutika kumeneko tikutuwa tikukanda
Nelson Munulo abwere kumeneko azikasangalala, anthu ena abwere kumeneko azikasangalala. Sitikondwera ngakhale pang'ono. Zikomo kwambiri.